Nú skulum við skoða hérna hvernig við getum notað jöfnu Eulers. Euler var náttúrulega snillingur og hann þessi jafna hans svona e sinnum ex sama sem cosinus af x pluss e sinnum sinus af x. Og þegar við þurfum að heilda fall eins og þetta og það lítur út ef við tökum hér ásana segjum að b ef b er minni en 0 segjum að b sé minni en 0 það getur verið bæði stærri eða minni en 0 þá lítur þetta einhvern veginn svona út og það er hér sínusbylgja og hún er að detta hér niður, þetta er náttúrulega þetta bara svona væntanlega. Hún er hérna að detta niður, þessi sínusbylgja, hún dempast. Þetta er mjög algengt fyrirbæri í rafmagnsfræði og verkfræði og jarðskjálftafræðum sérstaklega og hérna dempunarstöðullinn skiptir miklu máli og svo getur líka verið mögnunarstöðull þegar B er stærri en 0. En nóg um það. Þetta var nú svona smá útúrdúr á þessu. Þetta tegur hér segir orkuna í sveiflunni. Þess í samanverðu sveiflu á hvernig tímabili. Nú, þá skulum við getum sagt að sínus af x er sama sem í raun og veru imaginar hlutin af þessu hér. Svona. Það er að segja að sínus af x er þegar við tökum hér þvertölu hlutan þegar hann hérna er það sem ávið, það sem að ið er margfaldað með, hvernig það imaginar hlutan af þessu, það er sínusinn. Og þá gerir maður þetta gjarnan þegar maður þarf að gera svona því að það má heilda þetta með hlutheildun sem er rosalega flókin og langur prósess. Maður tekur bara og segir bara í veldinu y sinnum x og við erum með þá, við ætlum bara að vera með imaginar hlutan af þessu sinnum í veldinu b sinnum x dx. Þetta er náttúrulega bara við skrifum þetta bara í veldinu x sinnum y pluss b, ekki satt. Og ekki gleyma dx, þá geta að hafa það með, það er að segja verðum að hafa það með. Nú við kunnum nú að heilda þetta, þetta er ekki flókið, þetta er auðvitað sama sem í veldinu x sinnum y sinnum hérna, sinnum pluss b deilt með pluss b. Og við erum þetta pluss eitthvað stöðull hérna, við eiginlega bara sleppum því í bili, við höldum bara áfram. Og þetta hérna, við skilum aldrei komplexi tölu, eða komplexu tölum eða þvertölum, eða komplexum tölum, við skilum þeim aldrei, þannig að það er einn á móti einhverju, það er aldrei gert þannig. Það segir okkur ekkert, þannig að við margfaldum þetta með svokallaðri og við getum haft þetta hérna b pluss e segir
og þá er þetta b mínus i. Við margföldum þetta svona og margföldum hér fyrir ofan líka til þess að við gera ekki neitt á okkur. Margföldum fyrir ofan og neðanstrik með sömu tölu. Þetta er kallað samoka. Og við sjáum að þetta er náttúrulega bara sama sem summa sinnum mismunur. Og summa sinnum mismunur er bara sama sem b í öðru mínus i í öðru. En i í öðru er bara sem sagt mínus 1. Þannig að þetta verður í raun og veru bara b í öðru. Það verður b í öðru pluss 1. Hér fyrir neðanstrik. Þá erum við komin með nákvæmlega þetta. Við erum komin með e í veltinu x sinnum i pluss b, svona, sinnum b mínus i, hér, deilt með b í öðru pluss 1, svona. Og þetta hérna, nú tökum við út fyrir svega, sem sagt, við skiptum þessu hérna aftur upp, hér, og þá segjum þetta er sama sem e í veldinu x, e í veldinu x, sinnum i, við segjum þetta er bara e í veldinu b hérna, og eitt með b í öðru, pluss 1, svona, svona, og þetta hér, við vorum með e í veldinu b, sinnum x, e í veldinu b sinnum x, sinnum e í veldinu b sinnum x, svona, og deilt sinnum b mínus i, sinnum b mínus i, svona, svona. Ef ég hef gert einhverja vitleysu þá tek ég ekki ábyrgð á því, en aðferðin er rétt og hugsunin er rétt. Nú, við sjáum að e í veldinu i sinnum x, við vitum að það er nákvæmlega e í veldinu i sinnum x, það er auðvitað sama sem kósinus af x, pluss i sinnum sínus af x, það er þetta. Og nú bara setjum við þetta inn og við erum með tökum þetta bara út fyrir hérna og hérna, ég ætla að kalla það bara, þetta kalla ég bara stóra A hér. Þá er ég með e í veldinu i sinnum x og það er kósinus af x pluss i sinnum sínus af x. Sinus af x. Þetta á að margfaldast með b mínus i. Svona. Og þá margfalda ég þetta bara upp. Þetta er saman sem b sinnum kósinus af x pluss i b sinnum sínus af x mínus i sinnum kósinus af x og pluss og þetta er mínus og þetta verður i öðru er mínus 1 og þetta er mínus þannig að þetta verður pluss sínus af x. Sínus af x, svona. Og
Það sem við erum að leita að, það er imaginary hlutinn, munið. Og það er þá þetta sem við leitum að, það er þetta hér. Það er B sem er sinus af x og það er cosinus af x sem við erum að leita að. Og já, það er það sem við erum að leita að. Þá höfum við þetta. Þetta verður þá ég sama sem eiginveldurinn B sem x, eiginveldurinn bx deilt með b plus 1 deilt með b plus 1 sinnum b sem er sinus af x mínus cosinus af x. Þetta er svarið á þessu integrali hér sem við vorum að leitast að, sem við vorum að berjast við. Það er að segja, þetta integral hér, eða tegur hér, þetta var sinus af x sinnum eiginveldinu b sinnum x. Það er þetta hér. Þetta gerðum við án þess að vera að taka hlutheildun sem er mjög erfitt mál og flókið og satt að segja engin vald að ruglast í því en þetta er nú frekar einfalt og ég vona að ég hafi ekki ruglast. Ef ég hef ruglast þá er upplagt fyrir ykkur að fara í gegnum þetta aftur og skoða þetta og ef það er einhver algebru vitleysa í þessu þá kemur það bara í ljós. Það er vel hugsanlegt að sé að þið vilst inn í þetta einhver algebru vitleysa. En ég þakka fyrir og þetta er gaman að þessu en ég ætla að halda áfram svolítið með þessar þvertölur og og skoða þetta betur og ég ætla að koma svo með að lokum kannski með jöfnu Cauchy eða aðferð Cauchy, leifareglu Cauchys, hvernig maður getur leyst integral eiginlega í komplexa planinu og það getur verið leynileg integral sem maður getur leyst og það er sjaldan sem maður sér jafn skemmtileg tilbrigði eins og í því en þetta töl getur verið stundum erfitt en og sérst en þetta er nauðsynlegt að kunna þetta því að ef maður er með Laplace transform þá er ein fræðilega rétta aðferð við að finna Laplace transformið, öfuga Laplace transformið þegar þú ferð út úr Laplace verpuninni og til þess að komast tilbaka í raunheima þá þarftu að nota einmitt tegrun í þessu plani, argand plani. Takk fyrir.